Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ӑмӑртура туптанать ӑсталӑх. Хурҫӑ хӗртсе сыпӑнтаракансемпе вӗсене вӗрентекенсем тупӑшрӗҫ. Куҫа-куҫӑн тӗл пулсан республика Пуҫлӑхӗ халӑхпа тӗл пулу ирттерчӗ. Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать. Асамлӑ уява тулли кӑмӑлпа кӗтсе илес текенсене театрсенче кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ене укҫа кӳрекен усламҫӑсене илӗртмелли ҫӗнӗ майсем сӳтсе яврӗҫ. Кун валли йӗркеленӗ ятарлӑ канашӑн ларӑвне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттерчӗ. Бизнеспа влаҫӑн тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа инвестици канашӗн черетлӗ пухӑвне усламҫӑсен пысӑк йышне чӗннӗ. Михаил Игнатьев кунашкал тӗлпулусене тӑтӑшах ирттермелле терӗ. Пӗр-пӗринпе куҫа-куҫӑн курса калаҫни чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама май парать. Хӑш-пӗр усламҫӑсене аталанма пулӑшу та кирлӗ. Патшалӑх хӑй енчен тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерет, унпа кашни предприниматель усӑ курма пултарать. Республикӑра инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерессипе тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Темиҫе ҫул ӗнтӗ Чӑваш Ен ҫак кӑтартупа Раҫҫейре малти вырӑнсенче пырать. Чылай ыйтӑва ӑнӑҫлӑ татса параҫҫӗ пирӗн енче. Усламҫӑсем валли налук каникулӗсене ӳстернӗ, строительство ӗҫӗсене пуҫӑнма ирӗк паракан документсене тӑвассипе чӑрмавсем чакаҫҫӗ. Предприятисен регистраци тухмалли вӑхӑтне кӗскетнӗ. Республика ертӳҫи ҫавӑн пекех халӑхпа тӗл пулу ирттерчӗ паян. Черетлӗ йышӑнура ҫул ҫуккишӗн пӑшӑрханакансемпе, культура ҫурчӗ юхӑннишӗн канӑҫсӑрланакансемпе тата тивӗҫлӗ пулӑшу илеймен нумай ачаллӑ ҫемьесемпе калаҫнӑ май Михаил Игнатьев ҫивӗч тӑракан ыйтусене вӑраха тӑсса ямалла маррине пӗлтерчӗ. Харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе килекенсемпе республика ертӳлӗхӗ тӑтӑшах тӗл пулать. Ятарлӑ вӑхӑта ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе йышӑнмалли кун тесе палӑртнӑ пулин те нумайӑшӗ халӑх ыйтнипе ҫула тухать. Вӑрмар шкулӗн ертӳҫи Петр Алексеев Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне хӑй ҫуралса ӳснӗ Энӗшпуҫ тата ҫывӑхри 5 ял ҫыннисем тархасланипе килнӗ. Ял тӑрӑхӗнче тухакан ҫула тахҫантанпах юсаман. Пысӑк, йывӑр тиевлӗ машинӑсем те ватаҫҫӗ-мӗн ӑна. Ял халӑхӗ малалла аталантӑр тесе ҫак ҫул-йӗр ыйтӑвне татса парас тет. Паллах, Михаил Васильевич, ӑнланатпӑр, кирек мӗнле япала та йывӑрлӑхсӑр пулмасть, анчах та эпир сире шанатпӑр пулсассӑн ҫак ыйтӑва ҫитес ҫулсенче татса парсассӑн питӗ лайӑх япала. Унччен мӗн палӑртнине вара ку тӑрӑхра йӑлтах тума пултарнӑ. Пултарулӑхне аталантарас текенсем валли ял клубӗ пур, фельдшерпе акушер пункчӗ ӗҫлет. Кивелнӗ ҫул ыйтӑвне те ҫывӑх вӑхӑтра татса парасса шанаҫҫӗ вӗсем. 8 километрта 200 метр, вот хакне пӑхсассӑн 42 миллион ытла. Питӗ нумай укҫа. Пӑшӑлталӑкра пурӑнса ҫӳреместпӗр. 2019-мӗш, 2020-мӗш ҫулсенче тата ытларах укҫа тӗрлӗ тӗсли источникра тухсан туса пӗтерме пултаратпӑр. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Акшикри 200 ҫынна шыв ҫукки канӑҫ памасть. Вырӑнти хыснан пӗчӗк укҫипе ҫак пысӑк ыйтӑва татаймаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа республика Пуҫлӑхӗ патне килнӗ те. 3 ҫухрӑм шыв пӑрӑхӗ хывма 10 миллион тенкӗ кирлӗ. Михаил Игнатьев ку ӗҫе ҫитес ҫулта пурнӑҫласса пӗлтерчӗ. Республика ертӳҫипе тӗл пулнӑ май районсенчи, ялсенчи культура вучахӗсем пирки те час-часах сӑмах тухать. Хӗрлӗ Чутайри халӑх музейӗнчи йывӑр лару-тӑрупа тивӗҫлӗ канури Нина Романова паллаштарчӗ. Иккӗмӗш хучӗ йывӑҫран тунӑ пирки унта реставраци ӗҫӗсем тумалли пур. Ҫавӑнпа та 4000 ытла экспоната сыхласа хӑварас тесе пулас ӑрусене вӑл ҫиттӗр тесе пирӗн общественность ҫав пек ӗнтӗ сирӗн пата килсе пулӑшу ыйтас терӗ ӗнтӗ. Михаил Игнатьев управӑш ҫуртне хутса ӑшӑтмалли тытӑма юсама республика хыснинчен хальлӗхе 1 миллион тенкӗ таран уйӑрма шантарчӗ. Ҫитес ҫулхи хыснара та укҫа тупӑнмалла. Ҫак нухрат музейри тивӗҫлӗ упрама майсем тума пулӑшӗ. Республика ертӳҫи аякран килнӗ ҫынсен ыйтӑвӗсене тимленӗ май вырӑнти ӗҫ-пуҫ пирки те ыйтса пӗлчӗ. Калӑпӑр, ялсенче ҫӳп-ҫаппа хытӑ каяша пуҫтарассине еплерех туса пынипе кӑсӑкланчӗ. Ҫӗнӗ йӗркене майӗпен хӑнӑхса пыратпӑр, палӑртрӗҫ йышӑнӑва килнӗ ҫынсем. Етӗрнери Смирновсен нумай ачаллӑ ҫемйи те часах хваттерлӗ пулас шанӑҫпа таврӑнать тӑван хулине. Унпа пӗрлех республика Пуҫлӑхӗн парнине те тивӗҫрӗҫ вӗсем. Михаил Игнатьев Шупашкара Ҫӗнӗ ҫул уявне килсе курма йыхравларӗ туслӑ кил-йыша. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Путин пулас ултӑ ҫуллӑхра тумалли ӗҫсене палӑртакан хушу кӑларнӑччӗ. Тӑхӑр тӗрлӗ тӗллеве пурнӑҫа кӗртмелли ӑслайсенчен пӗри ку е вӑл хыпара ӗлӗкхи аналог текен майпа мар, ҫӗнӗлле цифра меслечӗпе халӑх патне илсе ҫитересси. Тӗслӗхрен, чирленине ҫирӗплетекен хутсене халӗ электронлисемпе улӑштарнӑ. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курмалли портал та паянхи кун таппинче юлманнине ӗнентерет. Информаци уҫлӑхне Чӑваш Ен еплерех утса кӗни ҫинчен IT-Link хамӑр чӗлхене куҫарас пулсан хыпарлав мелӗсен ҫыхӑнӑвӗ ятпа иртнӗ форумра калаҫрӗҫ. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курмалли порталпа паянхи куна Чӑваш Енри халӑхӑн 64 проценчӗ усӑ курать. Ача-пӑча валли уйӑхсерен уйӑракан укҫапа е пулӑшу илме черете тӑнӑ ҫамрӑк ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес тесен ҫапла тума ирӗк паракан чӑнлӑхсене ытларах та ытларах электронлӑ майпа йышӑнакан пулчӗҫ. Вӑхӑта йӳнеҫтерме, хутсен ҫаврӑнӑшне кӗскетме пулӑшакан меслете аталантаракансем ҫӗршывра чылай. Чикӗ леш енче шутласа кӑларнӑ программӑсенчен пахалӑхӗпе те, ансатлӑхӗпе те кая маррисене пирӗн патрах калӑплама пулать. Ку вара хӑрушсӑрлӑх тыткӑчи. Ҫавӑн пекех ҫӗршыври усламҫӑсем валли хальччен пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗмен ҫеҫен хир. Электромеханика колледжӗнче хурҫӑ хӗртсе сыпӑнтаракан ӑстасем тата ҫак ӗҫе алла илессишӗн вӗренекенсем тупӑшрӗҫ. Асӑннӑ пӗлӳ ҫуртӗнче ӑс пухакансемпе промтракторта вӑй хуракансен ӑмӑртӑвӗнче 10 ушкӑн пулчӗ. 5 миллиметр хулӑнӑш йывӑр тытӑмлӑ хурҫӑ савӑта кит ҫурма автоматпа шӑратса ҫыпӑҫтармалла. 30 ыйтӑва хурав памалла. Ҫаксене пурнӑҫлама 3 сехет уйӑрнӑ. Сварщиксем хушшинче ирттерекен конкурса хутшӑнакансем ушкӑнпа епле ӗҫлеме пӗлнине, мӗн вӗреннине, ӑсталӑхне тӗрӗслерӗҫ. Промтрактор пӗрлешӳ ӑспаруҫисемпе Шупашкарти электромеханика колледжӗн студенчӗсем ҫапла пӗрре мар тӗл пулаҫҫӗ. Ҫакӑн пек конкурс Промтрактор хӑйӗн традицине кӗртнӗ. Пӗрремӗш конкурс машиностроительнӑй техникумсен студенчӗсемпеле пирӗн рабочисем, наставниксем конкурс проводить туса. Вӑл конкурс токарьсем хушшинче иртсе. Ҫак конкурса ӗнтӗ иккӗмӗш хут ирттеретпӗр. Ҫак конкурссем пире пулӑшаҫ пӗрле ытларах тусланса пӗр ӗҫе тумашкӑн. Эпир шутлатпӑр, что ҫак конкурссем иртсессӗн нумайӑшӗ вӗренекенсем ҫакӑнта хӑйсен специальноҫне пирӗн завода килсе ӗҫлеме пултараҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Пиллӗкмӗш номерлӗ конкурсҫӑ Анатолий Разумов ку тупӑшушӑн савӑнать. Каччӑ кунта ҫӗннине нумай вӗреннине, ӑсталӑха туптанине палӑртать. Анатолий конкурса вӗренме килнӗ пулсан, виҫҫӗмӗш номерлӗ Виктор Захаровӑн пӗр тӗллев ҫеҫ – ҫӗнтермелле. Хурҫа хӗртсе сыпӑнтаракансем хӑйсен ӗҫне вӗҫлесен тӳресем ӗҫе пуҫӑнчӗҫ. Хурҫӑ савӑта шӑратнӑ хыҫҫӑн наставникпе студент хӑйсен тӑхӑм паллине мӗнле лартнине, сыпӑнтарнӑ ҫӗввине мӗнле тасатнине, шӑратнӑ вырӑн пысӑк пусӑмпа тӗрӗслесен саланса кайманнине тишкерсе вӗсем чи лайӑххисене палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев. Раҫҫейри чи лайӑх педагог-психолога тупса палӑртнӑ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче Чӑваш Енрен Александра Горелова хутшӑннӑ. Вӑл чи лайӑх 15 вӗрентекен йышне кӗнӗ. Экономист профессине алла илнӗ хыҫҫӑн Александра Горелова ӗҫлеме те ӗлкӗреймест. Пепке ҫурални пурнӑҫри тӗллевне улӑштарма хистет. Виҫӗ ача амӑшӗ ҫичӗ ҫул каялла тепӗр аслӑ пӗлӳ илсе педагог-психолог пулса тӑрать. Паян Шупашкарти сывлӑх енчен хавшакраххисем вӗренекен иккӗмӗш шкулта вӑй хураканскер ачасене хӑйсен пурнӑҫӗн хуҫи пулма пулӑшать. Ӗҫре кашни ачана ӑнланса унпа туслӑ хутшӑнусем йӗркелеме пултараканскер хӑйӗн ӑсталӑхне яланах анлӑлатма тӑрӑшать. Профессие ӑнӑҫлӑ кӗрсе кайнӑскере республикӑра чи лайӑх педагог-психолог ӑмӑртура ҫӗнтерсен Чӑваш Ен чысне Раҫҫейре хӳтӗлеме шанаҫҫӗ. Унта та палӑрма пултарчӗ ҫамрӑк. Шупашкара лауреат пулса таврӑнчӗ. Александра хӑйӗнпе паллаштармалли тапхӑрта иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Финалта вара тӳресем ӑна Раҫҫейри чи лайӑх 15 педагог-психолог йышне кӗнине пӗлтереҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшне ачисемпе пӗр чӗлхерен пурӑнма вӗрентекен унти йывӑрлӑхсене паян кулса ҫеҫ аса илет. Конкурс вӑл – тӗрӗслев. Эппин, йывӑрлӑхсемсӗр пулмасть унта. Самое сложное для меня было. Ача ячӗпе хаклав ҫырасси. Диссертаци маншӑн чи йывӑрри пулчӗ. Мӗншӗн тесен мӗнле формӑпа ҫырмаллине Раҫҫейӗпе те йышӑнман. Ҫавӑнпа та кашни педагог-психолог ятарлӑ форма ҫуккипе характеристикӑна хӑйне майлӑ ҫырать. 57 регионтан хутшӑннӑ психологсен опычӗпе паллашни, мастер-классенче пӗлӳ илни малашне ӗҫре кирлӗ пулма пултарнине палӑртать Александра Горелова. Кашни ачана ӑнланса, ӑна канӑҫсӑрлантаракан ҫивӗч ыйтӑва татса панӑ чухне халӗ вӑл ыттисен пӗлӗвӗпе те усӑ курма пултарать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Шупашкарти чукун ҫул хуҫалӑхӗ хула ҫыннисене черетлӗ парнепе савӑнтарчӗ. Паян хаваслӑ лару-тӑрура кӗлӗ ҫуртне Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава сӑвапларӗ. Кунта тӗрлӗ кӳлепе, ҫавӑн пекех Шупашкар хулине хута ярас ӗҫре тӑрӑшакансене халалланӑ палӑк вырӑн тупнӑ. Кӗлӗ ҫуртне 2015-мӗш ҫултах уҫнӑ. Унта Турӑ хӑватне шанакансем тӗн уявӗсенче кӑна мар, яланах ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ҫак часовня строить туни вӑл питӗ лайӑх. Эпир кунта ӑшӑ ҫыннисем, пӗтӗмпех пурте хӗрарӑмсем кунта, арҫынсем те хӑш чухне пуҫтарӑнатпӑр. Кашни эрнере пирӗн отец Андрей килет кунта, панихида проводит тӑвать, молебен. Эпир вӗт часто ҫӳрейместпӗр чирӗке. Пире питӗ лайӑх ҫакӑнта часовня уҫни. Халь паян тата расширить турӗҫ ӑна, тата пысӑклатрӗҫ. Тӗн ҫуртне ҫитес вӑхӑтра пысӑклатма шутлаҫҫӗ. Хула ҫыннисем куншӑн чи малтанах Шупашкарти чукун ҫул хуҫалӑхӗн ертӳҫине Виктор Горбунова тав тӑваҫҫӗ. Тӑкаксене йӑлтах вӑл хӑй ҫине илнӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Бахтияр Велиев. Ҫитес ҫултан сунарҫӑсен хир сыснине тытма юрамӗ. Вӑхӑтлӑха пӑшисене те пеме чарӗҫ. Кун пирки Чӑваш Енри ҫутҫанталӑк министерстви хыпарлать. Раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗччен кӑҫал ҫуралнӑ амасемсӗр пуҫне ытти хир сыснисене тытма ирӗк пур. Кӑрлач уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа раштав уйӑхӗччен сунарҫӑсене ҫакнашкал улшӑнусем те кӗтеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта ҫулталӑкри хир сыснине ҫеҫ тытма юрать. Вӗсене ятарласа уйӑрнӑ вырӑнта кӑна пемелле. Ҫулталӑкӑн пӗрремӗш кунӗнчен вара пӑши тытма юрамасть. Пӑшисемпе танах вӑрӑм сӑмсаллӑ енотсене те тимлӗх уйӑрма вӑхӑт. Уйрӑмах Шупашкарти зоокӗтесре уйӑх каялла тӗпленнӗ чӗрчунсене. Чулхуларан илсе килнӗ мӑшӑр ҫитес ҫулах ҫемье йышне ӳстерме пултарать. Хӗрарӑмсем пекех вӑрӑм сӑмсаллӑ енот пылак юратать. Пуринчен ытла банан кӑмӑллать. Аҫисем вара ытларах какайпа, вӗтӗ хурт-кӑпшанкӑпа сӑйланма хапӑл. Америка таврашӗнче пурӑнакан янаварсем ӑшша хӑнӑхнине шута илсе вӗсем валли уйӑрнӑ вырӑна та хӑтлӑрах тума тӑрӑшнӑ. Вӑрӑм сӑмсаллӑ та ҫирӗп чӗрнеллӗ. Ҫавӑнпах йывӑҫ ҫинче ҫывӑрма пултараканскерсен йышӗ ҫулран-ҫул чакса пырать. Вӗсене юрӑхлӑ вӑрмансем те. Ҫитменнине тата апат шыраса этем пурӑнакан хутлӑха час-часах тухса ҫӳренӗрен, ҫӳп-ҫап куписене чакаланӑран вӗсене зоокӗтессине вырнаҫтарни аванрах тесе шутлаҫҫӗ чӗрчунсене хӳтӗлекенсем. Шупашкарта та тӗпленнисене ют вырӑна хӑнӑхса ҫитме вӑхӑт кирлӗ. Эппин вӗсем ирӗке тухиччен ҫуллаччен кӗтмелле. Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать. Асамлӑ уява тулли кӑмӑлпа кӗтсе илес тетӗр пулсан республикӑри театрсене васкӑр. Артистсем куракансем валли чылай премьера хатӗрленӗ. Спектакльсенче ытларахӑшӗ, паллах, пӗчӗккисем валли. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ куракансем валли пуян программа хатӗрленӗ. Сцена ҫинче чупса вӗҫсе ҫӳреме, чӑнлӑха чуна витермелле калӑпласа куракана савӑнтарма, ҫав вӑхӑтрах кулянтарма та пултаракан артистсем хальхинче те пурне те тӗлӗнтерӗҫ. Ытларах вара ача пахчине ҫӳрекенсемпе шкул сукмакне такӑрлатакансене. Пурнӑҫӑн тӳнтер енӗсене кӑтартса парса пурне те тӳрӗ ҫулпа утма вӗрентесшӗн вӗсем. Кӑҫал эпир ачасем валли питӗ интереслӗ юмах хатӗрлерӗмӗр. Михаил Непряхин ҫырнӑ «Как Данила счастье искал» ятлӑ юмахӗ. Кунсӑр пуҫне эпир елка умӗнче ачасемпе юратнӑ мультфильмсенчи мӗнсемпе, сӑнарсемпе тӗл пулу ирттеретпӗр. Паллах ӗнтӗ Хӗл Мучи, Юрпике пулать. Кунсӑр пуҫне йытӑсем, далматинец йыттисем. Тата ӗнтӗ унта свинка Пеппи питӗ юратаҫҫӗ ачасем, Круэлла, Баба-Яга вырӑнне пирӗн. Ҫавӑнпа та ман шутпа Чӑваш академи драма театрӗнче ачасене те, шкул ачисене те, садика, ача садне ҫӳрекен ачасене те питӗ интереслӗ пулать. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ те уява йыхравлать. Ӑса вӗрентекен юмах тӗнчине лекнӗ ачасен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланаҫҫех. Уява халалланӑ спектакльсемпе раштав уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен паллашма пулать. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрне юратакансене вара ҫӗнӗ спектакльпе савӑнтарӗҫ. «Хӗрлӗ чечек» ятлӑскере Вячеслав Оринов режиссер хатӗрленӗ. Унсӑр пуҫне республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ кӑҫал та Чӑваш Хӗл Мучийӗпе курнӑҫма пултарать. Асамлӑх парнелекен шурсухал чылай ҫӗре ҫитме палӑртнӑ. Сире пурне те юрататӑп. Авалхи сӗм вӑрман варринчи уҫланкӑра ларакан Янкӑр уҫӑ ятлӑ вырӑна сире пурне те пырса курма сӗнетӗп. Ҫӗнӗ ҫула хаваслӑ кӗтсе илме Шупашкарта ҫеҫ мар, ытти ял-хулара та тӗплӗ хатӗрленнӗ. Ӑҫта мӗнле уяв ирттерессине тӗплӗнрех «Волга туризм» сайтра пӗлме май пур. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Галина Титарчук, Павел Иритков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.